Шина дегӀах чохь долу цхьа са ду-кх ши доттагӀа. ДегӀ шиъ хилар бен, хьуна хьан вешал а гергара стаг ву-кх и. Даггара лелош долу гергарло дуй, хьуна чу са диллина, хьуна шен са, дегӀ, шен даьхни кхоор доцуш, хьуна оьшучу меттехь ваъ волуш. Иштта цхьа даггара лелош долу хӀума, и ду-кх доттагӀалла. Накъост бохуш долу дош, иза накъосталли, накъост бохуш дерг, иштта некъ бохуш долчу дашах хьадаьлла аьлла хета суна. ХӀинца хьайса некъаца ара волуш, некъан муха вуьгу ахь стаг? Хьайса некъа гӀулле воккху стаг вуьгур санна, иштта хьуна иштта цхьа накъосталла деш, хьуна оьшуш долчу хӀуманна. Иштта цхьа хьан гӀуллакхе хьош волу стаг вац, делахь ма доккха накъосталла де ахь суна олу-кх. И ду накъост хилар, накъосталла. Тахана дукха хьолахь вайна юкъахь нислуш долу. И ду и накъосталла. Вайна юкъахь лелаш дерг тахана дукха хьолахь. ДоттагӀа бохуш долу дӀадаьллан ца боху вай, делахь лелочара шайн заман чохь хаза нехан санна вай нохчийн къонахаша лела а дина доттагӀалла. Кхечу къаьмнашца а лелийна, кху гонах долчу къаьмнашца а лелийна, кху гонах долчу къаьмнаша шайн бераш кхиадайта нохчийн доьзалшка хьа а луш, оццул хӀора нохчийн хӀусам хьуьжар хилла. Стаг кхиош. И юй а хууш, оха гонах долчу къаьмнаша нохчашка хьалуш а хилла шайн бераш. Иштта хилла нохчий. Тахана и дуьйцуш волу соьгахь а кӀезиг ду. Вай тахана дуьйцуш дисна уьш, багахь дисна. Делахь нисвала луучунна, хьаэца луучунна, вай багахь дуьйцуш дерг а дӀадалахь, кхин цхьа а бух хир бац. Делахь яздина дам ду уьш, жайнашкахь ду уьш, цхьацца историяхь ду и хӀумаш. Йоьшуш болу нах вайна ма хаьа, чӀогӀа кӀезга а белла, еша а езара вай. ТӀаккха нохчаш къаьсттина чӀогӀа вешан литература еша езара вай, хӀинца еха буьйсанаш юхайоьшуш ву со. Шен кийрахь нохчийн дог долуш волу стаг, шен пхенаш чохь лелаш долу цӀий, нохчийн цӀий долуш волу стаг вуй, цуьнан бӀаьрг цӀацӀамаш ца тӀундеш ешалур йолуш роман яц и еха буьйсанаш, лаьмнашкахь 29, Абузар Айдамиров. Къаьсттина хӀора нохчичо, хӀора нохчичо деша дезаш. Оццул цхьа сайн аьтто хилча, хӀора нохчичунна дешар тӀедуьллур дара ас, и Абузар Айдамиров «Вай амалш» бохуш, оццул бен дан а дац и жайна. Цу тӀехь вай сакхташ, вай сирхонаш, вайгара дийлина долу гӀалаташ, дуккха а хӀума даладо Абузара цу тӀехь. ТӀаккха и книга карош ю и эца луучунна. Оцу книган тӀехь дуккха а хӀума а карор ду хаа луучунна. Кхечу матте ма яккха аьлла, весет ду боху Абузара цу книга хьокъехь. ХӀунда аьлча цу тӀехь вай къоман, вай чура лазамаш бу цу чохь буьйцуш берш а, хьехош берш а. Иштта и ду, иштта кху гонах долчу къаьмнаша шайн бераш нохчашка хьа а луш кхиадайта. ХӀора нохчийн хӀусам хьуьжар хилла-кх, нах кхиош, стаг кхиош. ТӀаккха деца йолу юкъаметтигий тахана мегаш дац и, мегаш ма ду и, бохуш цхьа хӀун ду ца хууш долу, цхьа декъаза къамелаш деш нах бу. Вай хӀун хийцаделла? Мегий, и тӀедиллина дуй бохуш болу кхетам хийцабелла вай. И мегаш ду бохург, и хьуна тӀедиллина ду бохург ма дац и? Мегашна дукха хӀумаш ма ду. И ца дан а ма ду хьуна мегаш, и дан а ду хьуна мегаш. Цундела вай нохчий долчу хенахь вайгахь дин чӀогӀах лелийна аьлла хета суна. ХӀунда аьлча нохчалла хӀун ю? Нохчалла пхьегӀа ю. ПхьегӀа чӀогӀа мел хуьлу а стаг, ша стаг шен хиларца чӀогӀа мел хуьлу а стаг. Ӏумар, кхиболу пайхамарна юххехь, Делера салам-маршалла хуьлда вай пайхамарна, Дела реза хуьлда царна, оцу пайхамарна юххе дӀа а хӀиттина лелла болуш болчу оцу асхьабашкара уьш шайн догӀмашца а, шайн синошца а буьрса нах хилар бахьана долуш. Уьш дог онда, тӀаккха са онда хилар бахьана долуш, динан дуккха а пайда ма баьлла цаьргара. Иштта стагах доьзна ду и. Стаг цкъа ша и бусулбалла цхьана дегӀа тӀехь гучуяьлла еш ма юй. Уггар хьалха адам хила деза. ТӀаккха стаг хила веза. ТӀаккха стаг боху, цкъа хьо стаг хилар, и нохчалло ма боху хьоьга стаг хила. И нохчалла хӀун ю? ПхьегӀа ю. Вай устаз аьлла, Дала къайле тохийла цуьнан, къонахчуьнгахь бен дин сецар дац аьлла. Къонахалла хӀун ю? ПхьегӀа ю-кх. Цацан чохь хи ма ца сеца. Иштта оцу чохь и дин хьоьгахь латтийта, хьуна цкъа пхьегӀа езий? Еза. И пхьегӀа хьо елахь, и хьан чӀагӀалла ю. Хьо чӀогӀа мел хуьлу а хьоьгахь дин лаьттар ду. Цундела вай нохчашкахь, вай дайшкахь ихсан, ихлас бохуш долу хӀума мелла а чӀогӀа хилла. Адамаллий, и вай юьйцучуьра и нохчаллий, и стогаллий бохуш долу хӀума мелла а лакхара хилар бахьана долуша, цаьргахь дин а чӀогӀа хилла. Тахана мегаш хилчхьана бохуш болу и кхетам юкъа а баьккхина динан мостагӀаш, хууш дин а доцуш, хууш цхьа а хӀума а доцуш. Оцу наха, оьрсаша олу, клин клином вышибают олу. Оцу динаца дин дӀадаккха, иштта кхоьллина, и цхьа кхетамаш кху юкъа а баьхна, вай къоман юкъа а баьхкина, оцу 70 шарахь лаьттина йолу и коммунизм юьхьан дӀаяьлла яьллий, кху чу и цхьа нах а хецна, цаьрга эвхьаза даккхийти. Шайн луъ-луъчо шайн луъ-луъург дуьйцуш. Шен ша охӀла велахь а, вацахь, дин цӀарах къамелаш а деш, Ӏелимнехан цӀарах къамелаш а деш, цхьа куьцаш лелош, нахана уьш цхьа дешна нах бу а моьттуш. ХӀинца дукхахйолчу маьждиг чу ваха хиъна, пхьуьйра ламазе молла кхайкхале, иштта пхьуьйра ламазан вахана, сайн букъ пенах а тоьхна, иштта хиъна Ӏаш ву со, цхьацца юьлхьан буьртиг хьа а тухуш. Иштта цхьа воккха стаг чоьхьа ву. Наха лерама, нах хьалагӀоьттий оцу, вай юьртахь лоруш воккха стаг вуй. Нах хьалагӀоьттина, юххехь волуш, хӀинца жимо кӀант ву, и цуьнга лерийта, хьалагӀитта аьлла дац хьуна, хьалагӀитта ца оьшу хьуна олуш хеза-кх суна. ТӀаккха ламаз дина девлли, тӀаккха цхьаберш чохь, маьждиг чохь севций, оцу кӀанте дӀаса ма бевллехь, нах дӀаса ма бевллехь, ас бах хьенех, цхьа хӀума алахь соьга бах ас, иштта хьоьга цхьа ши-кхо хаттар лур дара ас, укхул иштта маж дӀа а яхийтина. Ну, иштта цхьа куьцехь кечвелла ву-кх. Со-м деш стаг вацара бах ас, ахь воккха стаг чоьхьа ваьлча, цхьа а чоьхьа ваьлча, хьала ма гӀатта, гӀатта оьшуш дац бохуш долу, ахь хьоьхуш долу хӀума динах ду те бах ас, лерамах ду и, гӀиллакхах ду те? Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шена а хьала ма гӀитта аьлла-кх. Ас бах хьенех, ахь хьоьга кхин цхьа хаттар дан сан бах ас. Сан хьоьга цхьа хаттар ду, цунна жоп ахь цхьаъ дала деза. Я ду ала деза ахь, я дацара, я ду, я дац. Суна цхьа жоп ло цунах. Хьо кхоьллинчу Делан дуьхьа ала соьга бах ас. ХӀинццехь ахь пайхамара шена а хьала ма гӀитта аьлла бах, ахь пайхамара шена а хьала ма гӀитта аьлла бах ахь, Делера салам-маршалла хуьлда цунна. Хьо кхоьллинчу Делан дуьхьа ала соьга бах ас. ХӀинццехь пайхамар хӀокху маьждиг чу а ваьлча, хьалагӀоттар вара хьо я вацара? Вела а велла бах ас, гӀоттар вара де. Вацара ала йиш ма яц цуьнан. Лерам ца хилар, пайхамарехь лерам ца хилар санна, хӀума гучу ма долу цуьнгара. Ас бах, хьажахь, хьо хӀинццехь хьадис хьадалош ву хьо, пайхамар шена а хьала ма гӀитта аьлла бохуш. Делера салам-маршалла хуьлда цунна. Юха и чоьхьа ваьлча, хьалагӀатта а воллу хьо цунна бах ас. Хьо хьайн кхетаман бӀоста ма бу хӀинца ахь буьйцу, ахь балош болу кхетам. Хьан хьайн кхетаман бӀоста ма бу. Иштта и шаьш шайн бӀоста хӀумаш дуьйцуш, шайн ца хуург дуьйцуш, нах гӀиллакхах дӀахьийзош, нах вовшашца болчу лерамах дӀахедош лелаш ма ду шу. Шу мичара девлла те, довла хӀума шуна леладо те аша аьлла дац аса-м, дика бехк а баьккхи цуьнгара. Сол жимо вара. Иштта хӀумаш ду-кх вайн юкъахь лелаш. ТӀаккха Ахьмад, со вахвелла моьтту суна, Амин.